Það er bókum við lið, nefn fórseti, borgarfulltrúða, það er bókum við lið 1, fyrstu 8 mánuði kjörtímabilsins stofnaði meiri hlutum 74 starfs- og stýrihópa. Reynslan hefur sýnt að það er ekki nóg að stofna starfs- og stýrihópa og móta stefnur heldur þarf að framkvæma. Aðgengi allra þarf að tryggja og það er algjörlega óafsakanlegt að við framkvæmdur á vegum borgarna sé ekki hugað því að aðgengi sé tryggt en sem dæmi má nefna var ekki hugað að slíku við endurgerð hverfisgötunnar og endurbæturnar í Laugardalslaug. Framkvæmdastjóri Strætó prófaði í árslok ferðaþjónustu fatlaðra og var niðurstaða hans að aðgengið þyrfti að vera miklu betra og gagnrýndi hraðahindranir svellbunk og holur í gatnakerfinu. Síðan er það bókun... Þessi mús á tölvunni er nefnilega... biluð. Þetta fyrir vonandi að... Það er sameiginli bókun framsókn á flugvallafinn og sjálfstæðisflokks. Varandi húsnæðisvandan, meiri hluti ræður ekki mikinn og uppsafnan húsnæðisvandi í borginni sem hann hefur átt stóran þátt í að skapa. Svo ákvörðin að fjölga ekki félagslegum leiguíbúðum frá 2009, en það var ekki fyrir í október 2015 sem borgin átti loksins jafnmargar félagslega leiguíbúður og borgin átti 2009 og að útlut ekki lóðum fyrir stúdenta hefur valdið miklu vanda. Þá hefur borgin staðist íflega útluta lóðum, en einungis 10 lóðum fyrir fjölbýlishús með fleiri 5 íbúðum hefur verið útluta síðustu 5 árin. Það er staðreynd að það vantar 723 félagslega leiguíbúðu, þar af eru 535 umsækjendur metnir í brýnni þörf, 190 eru að biðlist eftir þjónustuíbúðum fyrir aldraða og 166 eru að biðlist eftir sértæku húsnæðisúrræði. Þá vantar lóðir fyrir 1000 stúdentaíbúður og lóðir fyrir félög sem eru rekin án hagnaðarsjónarmiða. Á þessu kjörtímabili hefur borgin einungis útluta tveimur fjölbýlshúsa lóðum er fleiri en 5 íbúðum. Þá var félagslega leiguíbúðum einungis fjölgað 20 árið 2014 og 85 árið 2015, en þar á voru 47 keyptar á gamlastag, en allar nema fjórar eru í útlögu fram á mitt ár eða til ársloka 2016. Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir, borgarfulltrúi, hefur gert grein fyrir bókunum framsóknar og flugvallavina. Þá kemur Halldór Halldórsson, borgarfulltrúi, næstur og gerir grein fyrir bókunum sjálfstæðisflokks. Já, fórseti góði borgarfulltrúi, gerir grein fyrir bókun undir þriðalið. Borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins telja að meiri hluti Pírata, Samfylkingar, Bjartrar framtíðar og Vinstri grænna ætti að gera meira af því að framkvæma gildandi stefnunni vera endalaust að setjast að vinnu við nýja stefnumótun. Fyrstu átta mánuði yfirstandandi kjörtímabils var stofnað til 74 nýra starfs- og stýrihópa. Borgarfulltrúar Halldór Halldórsson hefur gert grein fyrir bókun sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar Kjartan Magnússon og eftir að gera grein fyrir einni bókun sjálfstæðisflokks. Eru þá allar bókunir sjálfstæðisflokks komnar? Forseti góði borgarfulltrúar, ég geri grein fyrir bókun borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins vegna stækkunar atvinnusvæðis Víkings. Hún hljóðar svo: Borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins telja rétt að Reykjavíkurborg standi við fyrirheit sitt stækkun atvinnusvæðis knattspyrnufélagsins Víkings eftir að leigusamningu við lóðarhafa Stjörnugur og Átján rennur út í árslok 2016 í samræmi við samþykkt borgarráðs hinn 10. júlí 2008. Jafnframt verið kannaður möguleiki á nýrri staðsetningu gróðrarstöðva sem nú er á lóðinni í samráði við eigendur hennar. Það vekur furðu að þrátt fyrir skýrt fyrirheit borgarráðs sem núverandi borgarstjóri studdi með atkvæði sínu árið 2008 hefur hann vikið sér undan því að svara með skýrum hætti á þessum fundi hvort ekki verði staðið við umrætt fyrirheit gagnvart Víkingi. Borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur lokið að gera grein fyrir bókun sjálfstæðisflokks og þá er Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi næst og hún gerir grein fyrir bókun borgarfulltrúa meiri hlutans. Forseti borgarfulltrúar, við erum hér fyrst með bókun við fyrsta máladagskrá, aðgengismálin. Stefnumótun er eitt helsta viðfangsefni stjórnmálanna, en að henni þarf að vinna í breiðum hópi fólks þar sem ólík sjónarmið koma fram, þar sem ólík sjónarmið koma saman og hagsmuna ólíkra hópra er gætt. Heildstæð stefna í aðgengismálum er þarft og framsækið verkefni sem nauðsynlegt er að ráðast í ef okkur er alvara með aðgengi fyrir alla í Reykjavík. Skýr stefnumótun styður við innleiðingu og aðgerðir og það er nákvæmlega af þeirri ástæðu sem stefnu af þessu tagi er þörf.
Svo erum við með bókun þriðja lið á dagskrá, matarstefnu. Stefnumótun eitt helsta viðfangsefni stjórnmálanna, en að henni þarf að vinna í breiðum hópi fólks þar sem ólík sjónarmið koma saman og hagsmuna ólíkra hópa gætt. Heildstæð matarstefna fært verkefni sem nauðsynlegt að ráðast í. Skýr stefnumótun styður við innleiðingu og aðgerðir og það nákvæmlega þeirri ástæðu sem stefnu af þessu tagi þörf. Og að síðast erum við með bókunum húsnæðismálin. Mikil uppbygging stendur yfir í húsnæðismálum í borginni. Nú þegar eru 4.400 íbúður komnar í gegnum deiliskipulagsferli borgarinnar og annar eins fjöldi í deiliskipulagi. Útgefin byggingaleyfi til íbúðar bygginga á árinu 2015 voru með því mesta sem sést hefur á einu ári og uppbygging hafin á reitum sem telja samtals meir en 1800 íbúðir. Borgin vinnur að því að ennþá fleiri íbúður fari af stað á þessu ári og næsta. Í samræmi við mikla eftirspurn. Það hins vegar áhyggjuefni að ríkisvaldið þvælist beinlínis fyrir brýnum uppbyggingaverkefnum í húsnæðismálum, bæði á Austurhafnarreitnum og á Hlíðarendasvæðinu sem telja meir en 700 íbúðir. Því til viðbútar hafa húsnæðisframvörp velferðarráðherra tafist meir en 2 ár á Alþingi vegna ágreinings milli ríkisstjórnarflokkanna. Á meðan hafa umbætur í þágu leigjenda og efnalítilla dregist fram úr hófi. Brýnt að Alþingi afgreiði húsnæðisframvörpin hið fyrsta og að ríki leggi fram lóðir sem það býr yfir í borgarlandinu og í Reykjavíkurborg hefur kallað eftir að fá til brýnna uppbyggingarverkefna í húsnæðismálum. Heiðabjörg Helmisdóttir borgarfulltrúi hefur gert grein fyrir bókun borgarfulltrúa meiri hlutans. Þá liggja allar bókunir fyrir, öll mál hafa verið afgreitt og fundi slitið klukkan 21:58.